Kamisaki, jichhüruxa Julianpir tata Paulinompiruw utapar sart'añäni. Tata Paulinoxa mä sindicato agrarion p'iqichiripawa. Papito, janiw khitis kuna machaq awt'inak churkätamti. Celularamar purinkix uka mensajix k'ariwa. Wawa, carnet numeroxamp bancor qullq uchaskt, uka numerompik uka celular numeror apayañaxa. Janiwa, inak churamjisktam uka premioxa, ancha khusawa. Khiti ukun apxañ munpachatamxa. Awir, uka celularam mayt'it. Ay, tata, aka celularamax sinti parintatarakisa. Wirus laq'uniwa. Tata Paulino, Julia, jumanakarux malware sat jan wali informátic programanakaw phiskasisipkta. Virus laq'unakjam malware sat jan wali informátic programanakaxa internet manqhanktan ukhaw celularasar manti, ukat celularas pirtjayi. Janiw jiwasanakax amuyasktanti. Amuyasima, jumat sasarak k'arimp sarnaqasipkaspa, premio atiptax sasipkarakispa, ñanqhachasir jaqinakaw empresanakan uñt'at jilat kullakanakasar sutipxar sarnaqapxi. Uka jan wali jaqinakaxa, qullqis lunthatañatak jan ukax virus laq'ump celularsar katkatayañatakiw jiwasanakan contraseña sat chimpunakas, bancor qillqantayasktan uka chimpunakas yatxatapxi. Jan uñt'at qillqat mensajenak jan ukax internet enlacenakatix purinipxstam ukhaxa, jan jist'arapxamti. Nayraqatax chiqsas empresar, nayaw apayansma siskix uka jilat kullakar jiskt'am. Jumxat yatxatañ munapkix uka qillqat correo electrónico, qillqat mensajenakar jan yäqamti. Ukat celularamax walikiskit janit pirtjatak uk sumpin amuyam. Ukhamat jan virus laq'unak apaqapxañamataki. Aka iwxt'xa Global Voices Aymarata, Rising Voices jay ukanakan Apthapi Digital sat proyectopaw iwxt'aniwayapxtam. Internews sat ONG yanapapampi, CEPRAn luratawa.